Kuulsime siin härra peaministrilt mitmeid kordi üleskutseid sellest, kuidas seda teemat ei tohiks käsitleda emotsionaalselt. Antke andeks. Esiteks on pooled teemat poliitikas emotsionaalsed, aga teiseks emotsioonidesse laskus härra peaminister ise. Need pisara pigistamise lookesed sellest, kuidas õnnetud sõjapõgenikud Süüriast peavad ju kuhugile minema, on demagoogia ja manipulatsioon. Me ju tegelikult teame, et sealt ei tule üle mitte õnnetud 7-aastased tüdrukud, kes põgenevad tapmise ja vägistamise eest, vaid sealt tuleb tuhandete, tuhandete ja kümnete tuhandete kaupa üle noori mehi, kes on müünud oma emad, õed ja tütred inimkaubandusele, et saada kokku see raha, mis maksta inimkaubitsejatele ja siis tulla Euroopasse. See on tegeliku immigratsiooni, praeguse immigratsiooni tõeline pale. See on inimkaubandus, mida tahetakse kaasa aidata. Me ei saa sellega ju mitte mingil moel lõppeda seda enam, et see tulv ei lõppe mitte kunagi. Afrikas on varsti üle miljardi inimese. Meile siin manitseti, et me tegeleme rassismi ja vihakõnega. Mul on küsimus. Kas inimesed, kes on valmis vastu võtma otsuseid, mis ohustavad Eesti rahva ellujäämist pikas perspektiivis, saavad tõesti tulla meile tegema etteheiteid vihakõnes? See on vihakõne oma enda rahva vastu. Härra peaminister, mida Eesti rahvas teile teinud on, et te valmistate ette meie hävingut? Praegu tundub küll selline lugu olevat, et kui see valitsus lepib immigratsiooni, massilise immigratsiooni peale surumisega Eestile, siis aetakse sama poliitikat, kui ajas omal ajal Karl Vaino, Eesti rahva hävitamise poliitikat. Kas te tahate minna ajalukku sarnase inimesena, nagu oli Karl Vaino? Karl Vainol oli vähemalt see ettekäne, et ta ei olnud eestlane ja ta ei olnud valitud, vaid ta oli siia suunatud. Põhiprobleem selle teema käsitlemisel on valitsuse usalduskrediit. See usalduskrediit, kui meile kinnitatakse, et Eesti ei nõustu ühe või teise asjaga või et Eesti valitsus ei ole annud luba üheks või teiseks asjaks, on sama tõsiselt võetav kui kinnituspäev ennem valimisi otse eetris, et käibemaksu erisust ei muudeta. Mitte keegi ei usu Reformierakonna peaministri või siseministri kinnitust, et seda või teist asja ei juhtu. Me lihtsalt ei usu. Ja probleem on väga lihtne. Rahvas tahab saada selgesõnalist kinnitust, et Eesti huvide eest seistakse. Selle jaoks ei ole vaja mitte sallivust või ma ei tea, mis asju meile siin ette loeti. Selle jaoks on vaja selgroogu, selle jaoks on vaja iseloomu ja selle jaoks on vaja mingisuguseidki veendumusi, miks üldse ollakse poliitikas ja mida toob endaga kaasa see amet, mida nimetatakse peaministri ametiks. Ma tahan ausalt öeldes tunnistada, et minu meelest ei ole ühtegi neid omadust meie praegusel peaministril. Ma ei usalda teda Eesti rahva huvide kaitsmisel Brüsselis. Kolmapäeval oleme me kutsunud inimesed siis sama maja ette, et veel kord selgelt väljendada. Küsimus ei ole selles, kas me võtame 50, 500 või 5000. Küsimus on selles, et esiteks me otsustame seda ise. Siin Eestis vastavalt sellele, missugused on meie argumentid. Ja argumente on küll ja küll. Küll ja küll. See ei ole niimoodi, et me vehime ainult emotsioonidega. Me teame täpselt, milliseid probleeme on toonud kaasa Hollandis, Inglismaal, Rootsis, Saksamaal, Prantsusmaal, Kreekas, Itaalias, massiline immigratsioon. See, kui meil praegu räägitakse mingisugusest ärritusest või vihasest õhkkonnast Eestis, on lapselalin võrreldes selle madalatasemelise kodusõja olukorraga, mis mõningates nendes riikides, mõningates nendes linnades on juba aastaid eksisteerinud. Kas me tõesti tahame neid probleeme Eestisse? Konservatiivne rahvaerakond kohe kindlasti ei taha ja ma võin ennustada, et kui valitsus jätkab samasugust vingerdavat poliitikat, nagu me täna siit puldist kuulsime, siis järgmises valitsuses me saame kaitsta neid seisukohti, mida me oleme selgelt väljendanud ja kavatseme edasi selgelt väljendada. Meie immigratsioonipoliitika seni on Eestit hästi teeninud, me ei pea seda muutma ja me päris kindlasti ei tohiks seda muuta välise surve tõttu. Me ütleme selge ja resoluutse ei immigratsioonile mujalt maailmast. Aitäh!